Ora peduli mereka melihat musian yang wong sing elek. Orang yang ketika berbuat buruk itu tidak peduli lagi ketika dilihat manusia iku elek-elek wong. Kon iku ngrusak tatanan. Iki kula terangaken ya, ngono tenan ya. Dados kula niku pun neliti beberapa kitab. Sak bijak-bijake ahli hukum, asal gak nabi gak rasul tetap bijak nabi. Senajan to cara zahir nabi rasul itu penuh dengan ketegangan. Bisa ulang lagi penuh dengan apa? Ketegangan. Misalnya contoh gampang ya. Kowe nak kepen resiko iku ya aja wayah. Bojo sitok konaah. Wes ayem, kok misalnya tukaran di urusan lombok, urusan belanja kan ringan. Tapi kena bojomu papat itu tukarannya kan seru, no? Tapi cara hukum, mbok kowe iso nglakoni mbok ora, hukum ora iso. Paham ya? Kowe kudu tetep yakin sing bojone papat mbek sing siji ku afdal papat. Piye mau cara hukum nulung wong wedok sitok iku apik, mestine nulung papat iku luwih apik. Nah kecuali kenyataan nerlantar wong sitok elek apa meneh nerlantarno papat. Ayo. Tapi kowe kudu sadar, sesadar saja karena hanya dengan cara ini kita ngakui Rasulullah itu lebih baik ketimbang kita. Rasulullah itu garwane songo. Nabi Sulaiman itu kabare bro. Saya mungkin tahu tak kok berarti setahun bisa. Nabi Dawud itu kabare satu. Samplo songo, aku tambahin sitok ngorok cokok. Itu satu-satunya cara kita bisa tahu hikmahnya. Itu tadi perempuan itu lemah. Saya ingin nulung lemah itu baik. Kalau nulung satu baik, dua lebih baik. Pasti begitu. Nulung tok demenan arah dirabi. Solusinya dirabi. Kalau nulung tok roda itu mesti efeknya. Demenan kok angel teman ngerang dong. Oh angel teman wis vulgar wis model ilmu nerugen ya sapa vulgar. Satu-satunya cara supaya gak demenan. Terapi. Itu cara, tapi rasa lakoni. Mau kowe ora ngarah kuat, tapi ki cerita. Lah Rasul kabeh garwane ku kathah. Era Nabi Muhammad dikurangi songo untuk umatnya papat. Tapi umatnya papat itu dodake prakteknya Kiai Jawa Timur banyak, bojone tetep apa, tapi sing tahu dirabi 20. Kok sing loro ku cadangan, no? Sing loro kan dipegat-pegat anggar bar di anak dipegat. Jadi akhirnya rabine mau papat tapi tahu ngrasakno wong 20. Tapi ora sandekan, kok ora sandekan Mas. Masalah dalam fikih. Nah, apapun tidak cocok kita, apapun beda kita, tetap kowe kudu ngaku. Jajal sampean delok sejarah Wali Songo. Sunan Bonang ibene Kalijogo ibene kan silang-silang mergo Joko Tingkir mantune iki kok silang kon silang-silang kabeh. Paham ya? Nah itu Rasul. Saya ulang lagi itu Rasul. Jadi Rasul itu orang yang berani ngambil sikap resiko meskipun itu ahli hikmah gak wani, tapi nak Rasul itu wani. Tapi ahli hikmah gak wani. Cara nak sinten Luqman Hakim gak duwe nyali ini gak duwe, tapi Nabi Dawud wani. Berarti Rasul mbek wong saleh dhuwur yo ora tingkatane tetep dhuwur Rasul. Itu tadi karena wani ngambil apa? Resiko. Itu kalau kita ndak punya nyali. Ini penting kalau terangno, paling enggak kowe ra janggal kena apa Rasulullah, para nabi ku berpoligami. Kowe ra iso nglakoni la aja terus janggal kafir kena janggal. Lalu gak ada pengalaman buruk sekali secara intelektual, tapi saya alhamdulillah menangi pengalaman itu. Jadi dulu itu ketika ada seorang kiai terus jatuh karena dia kiai nasional dan dibully di media massa itu dikira karena poligaminya. Sehingga sampai orang itu yakin bahwa poligami itu buruk karena poligami itu disinyalir karena hiperseks. Karena seksnya berlebihan sehingga seorang kiai butuh poligami. Sehingga semua media menulis betapa buruknya poligami dan pasti motivasinya itu hiperseks yang berlebihan. Ternyata penulisnya, karena apa saya mengatakan trauma intelektual? Karena saya itu dulu pernah husnudzon bahwa penulis-penulis itu tak kira muslim yang baik atau dengan pikiran keislamannya. Ternyata itu disusupi non-muslim supaya orang itu janggal dengan poligami. Setelah janggal berarti nanti orang Islam janggal dengan nabinya.
Gayanya janggal sama kiai itu, tapi lama-lama janggal dengan nabinya, itu bahaya. Makanya kita meskipun tidak berani poligami, tidak beraninya macam-macam, dibiayai, sing asli Melayu, macam-macam lah, sebab itu kan macam-macam. Karena 1 tambah 1 tetap 1, karena lari 1 kadang lari dua-duanya. Jadi itu kan gambling ya, apa berjudi. Atau delian, itu saya naik yang dia atau delian barang. Tapi apapun itu kita harus mirip-mirip Nabi, niru Nabi. Kalau menolong orang 1 itu baik, harusnya 2 itu lebih baik, harusnya 4 lebih baik. Kalau punya 1 saja masalah, berarti 4 lebih masalah. Kita hanya ngomong gitu terus. Nah, terus hukumnya biar Gus, hukumnya ya pokoknya paham ya, hukumnya biar hukumnya ya. Misalnya kayak kalau mulang wong siji ku apik, mulang wong loro luwih apik, mulang sak musala luwih apik. Tapi nek kowe mulang ora bener bodoni wong sitok wae dosa. Pomene bodoni wong sak musala. Hukume ya wis ngono. Lah terus piye ya ora piye-piye, pokoke hukume. Nah itu Rasul dengan hikmah itu, Rasul itu di atas hikmah. Ya, Rasul itu di atas. Misalnya contoh gampang gini. Kita tak judono bodone wong zuhud. Tapi luwih bodho kuwe ya, maksudnya iki bodone wong zuhud tetep luwih bodho kuwe. Ana wong zuhud juga dhuwit wong kafir. Ya dhuwit wong kafir 1 juta misalnya. Ojo partai, nak partai kan nyuwak. Kok nang contohno partai tertentu ning Indonesia sing non muslim ojo contohnya ojo partai iku sebulet bodho bulet ya. Sing bulet maksudnya. Tak baleni malih. Misalnya Mustafa kan gayanya zuhud, jenggotan dilo, terus kadang bebot rahum, naruh wong, pokoknya modelnya jaga, terus koyo wis soleh-soleh. Itu nak dikei duit non muslim 1 juta itu gak gelem, dipakano anake wedi haram, disumbangno masjid wedi ra ditampa mergo duit wong kafir. Dikene bojone kok jadi daging haram. Itu zuhud. Tapi di atas itu ada makom yang di atas zuhud. Cara berpikir begini. Ono wong soleh mau manfaatno duit 1 juta, pilihannya apa? Diobong. Enggak, misalnya gue ketemu orang yang lebih alim ketimbang orang zuhud. Jawabannya apa? Apa 1 juta ini diobong? Kalau diobong tabdirul mal, menyia-nyiakan harta. Aku wong soleh mau nganggo ben digo wong fasik. Wong fasik pe demenan ra iso mergo ra duit. Gara-gara pokoke 1 juta ndek alat demenan. Kowe ra wani mangan pokoke wong fasik jebule malah tinggo. Demenan. Kowe rawani mangan jebule dinggo keburu. Makanya itu masyhur perdebatan ulama Al-Azhar itu. Ada ulama Al-Azhar menerima orang pejabat dolim, sedekah sisi tok nampa sisi tok ora. Jare sing ora nampa ulama kedonyan dikek pejabat fasik nampa. Jare sing nampa Kiai Bento iku duwe nek dicekel pejabat fasik kemungkinane digo demenan digo fasik cekel kiai saleh. Jadi ilmu bejuh itu beda, masalahnya aku tetap dhuwur aku makome. Mbah kapan-kapan nak dhuwur kowe ya ora. Lewat jalur tikungan terus ke nyelip. Tapi cara prosedur ilmu itu dhuwur aku. Mbah nek pas tikungan nyelip. Goleng tapi. Tak jamin goleng. Gak sopan. Burine. Jadi nah di sini ini mulai kayak ngaji aku benro ngaji ilmu. Tapi kalau jangan nut aku fasik kan. Tapi ranut sembrono. Nah ini cerita. Ini makanya saya kenapa termasuk pengagum Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau kamu pengagum beliau kan karena kitab manaqibnya. Kalau saya enggak, saya ini punya kitab banyak karangan beliau. Termasuk yang paling terkenal itu Al-Bunyah, terus Al-Futuhat Al-Ilahiyah, terus banyaklah karangan beliau. Yang orisinal maksudnya yang mansub ilaihi, yang memang orisinal ada sanadnya, bukan yang matsus ya, bukan kitab yang sebetulnya agak karangan beliau tapi dianggap karena di dunia kitab juga resiko ada yang namanya matsus apa? Matsus cara hadis mudallah sebenarnya Nabi nak ngendikan itu tapi dikatakan ngendikan untuk menjustifikasi satu nopo tak contohnya begini misalnya. Ya tadi kayak kasusnya Mustafa, misalnya Abu Jahal dijak urip. Rukin Mbak Mustafa, Rukin itu tapi Rukin gak sufi masalah itu gelemnya mergo butuh duit. Misalnya Mas kowe saiki tiga di Abu Jahal, tiga duit 1 juta.
Kang Mustafa, aku lor jenengan kok unik, tak kayak duit 1 juta nih. Ampun, dosa. Karena Abu Jahal, Mustafa kayak duit ragilem, terus tiga tombol Abu Jahal, tiga tombol. Coba sekarang Abu Jahal pakai itu untuk tombol, untuk judi. Itu kamu sekarang ikut salah enggak? Ikut, karena dengan uang itu kamu pegang, dia tidak bisa menggunakan uang itu untuk judi lagi. Nah itu Rasul punya logika lebih jelimet. Kalau orang zuhud kan asal gak pakai, ya sudah, supaya gak resiko makan haram. Sekarang kata Abdul Qadir, tapi kalau jangan niru ya, kalau gak kelasnya jangan niru. Kenapa para Rasul dan para sahabat memakan harta ghanimah? Harta ghanimah itu hartanya siapa juga? Orang kafir kalau perang, orang kafir kalah kan hartanya disita, namanya harta apa? Harta orang kafir itu kan dari transaksi yang kafir. Mungkin mereka rentenir, mereka jual beli homer, jual beli anjing, jual beli celeng, macam-macam. Paham ya? Dari semua hasil kekafiran ini dipakai alat perang. Setelah perang kalah, Nabi nggak ngambil itu. Makanya semua ilmu itu ada silsilahnya, Kefuan. Kata Nabi, saya diberi ilmu 5 yang Nabi dulu nggak dikasih. Di antaranya ghanimah. Ukhillat lanal ghanaim walam takhilla li ahadin qabli. Ghanimah di era saya halal, tapi nabi-nabi dulu tidak. Kenapa di nabi-nabi dulu ghanimah tidak halal? Nabi Musa enggak boleh makan rampasan Firaun. Nabi Ibrahim enggak boleh makan rampasan Namrud karena miliknya orang. Tapi kata Nabi untuk saya boleh. Itu lama itu menduga-duga kok aneh. Nabi kok nabi pilihan kok malah enggak boleh, malah boleh memanfaatkan ghanimah. Terus ulama-ulamanya Rasulullah itu kan pinter-pinter. Ternyata kaidahnya adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kalau harta itu dikembalikan ke pasukan kafir yang kalah, taruh saja misalnya tentara, misalnya perang sama Papua yang pengacau keamanan, barang untuk celeng, untuk babi, terus dibalen, monggo ini gadani jenengan jadi sate meneh. Aduh disita, tapi coba pangan babi nah coba pangan kok haram ainiyah napa? Haram ainiyah. Paham ya? Nah, termasuk contohnya wong wedok kan lagi sing senengane rugen. Nah, ana wong wedok kafirah, perang kalah. Kan cah wedok iki jadi aman. Mergo nek belakno wong kafir monggo. Berarti nanti memproduksi generasi atau populasi atau turunan kafir. Tidak dikeloni ruhin, kan terus melahirkan keriting-keriting mukmin. Manfaat. Paham ya? Paham ya? Lagi jenenge amat, nama? Tapi ojo langsung mek salah sitok kan. Gentinya akad adalah ditunjuk imam ya. Gentinya akad tuh ditunjuk. Jadi misalnya perang, kalau cawe jok 10, aku imami. Iki rambutnya lurus ya sing kayak Ruhin. Sing gaul celanan sini kayak Mustafa jadi tak silang-silang ben kuapok ngrumat cah gaul ben bangkrut. Jadi orang kok langsung mek sitok halal, harus ditentukan imam. Lah penentuan imam nanti mengganti apa? Akad. Tentu secara psikologi modern kita janggal bagaimana Nabi menghalalkan ghanimah atau perempuan yang kalah di perang. Orang perempuan yang terus di Jakarta pecekli boten yang kalah dalam medan perang. Logikanya tadi perempuan itu kan alat produksi. Kalau dikeloni ruhin, lain mukmin. Senajan itu bawa ling-ling, tapi tetap mukmin. Skruiting pelayan tetap neng musola, bapaknya merbot musola. Tapi nak dikeloni wong kafir, ya nanti produksi. Lagi lahir di sepul kafir, di umbah banyu kuning kafir. Cili istilah teh, klonang duduk gereja. Nah, sekarang pilihannya pertanyaannya adalah menghalalkan ghanimah untuk Nabi Muhammad dengan mengharamkan era Nabi Musa, kualitas ilmunya bagus mana coba? Bukan Nabi Musa. Tak terang orang paham. Wes tak terang subhanallah. Dengan penjelasan seperti itu, paham ya? Halal ghanimah dimanfaatkan sahabat atau zaman Nabi dimanfaatkan Nabi, ambek diharamno zaman Nabi Ibrahim kualitas haram halal apa ini? Apa halal? Mergo halal plus darul mafasid. Saiki misalnya aku digarong penjahat, terus contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku bawa senjata.
Bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, monggo gadane jenengan beto langsung. Ya tiga jahat meneh blok-blok paham ya. Harus saya sita. Berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati. Timbang kembali ke gerakan Papua. Orang iso terus Mustafa PP khusus. Mboten harum niku haram. Bawa cara Sulam Taufik ora ono. Sulam Taufik yo ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe madzhabe. Ujek muni Nabi Musa. Nabi Muhammad sembrono. Faham tak Mas? Artinya gini ya, orang soleh itu tidak akan menandingi ilmunya para nabi, para rasul. Karena ilmu nabi rasul itu lebih akurat. Meskipun cara dohir nyaman yang soleh, dukung dunia subhat ada emoh. Paham ya? Tapi kayak jo niru, nak soleh menyeniki satu niru Mustafa, tetap pulau lah setuju. Pulau misalnya nyuwun sewu ono wong kafir nimbang pulau 1 juta, saya tetap milih nolak. Tapi saya secara ilmu tetap bilang menerima itu lebih baik karena dengan saya sita uang 1 juta itu kalau dia berzina ya tidak dipakai zina lagi. Tapi dengan saya kembalikan kan kalau dia berzina dipakai. Kalau dia penyumbang gereja dipakai nyumbang. Dengan kamu terima kan kayak penyitaan, apa? Paham tenan to Mas. Ini gak ikhlas ilmu ini aku yakin. Sing kusuk-kusuk nang kene karepe ilmu iki gak ikhlas. Tapi kudu mbok tampa iki ilmu cocok ra cocok kudu mbok tampa. Wis saiki jawab kan. Wayo ora wayo apa iki? Apa wayo? Wis paham berarti Den. Tapi bahaya tiga gue wayo ora wayo. Bahaya harus jawab kan. Hukumnya apik wayo tak dipraktekno. Bahaya. Lah itu sing disebut fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiba. Tapi ya wattaqullah. Halalnya ghanimah itu halal yang karena alasan darul mafasid muqaddamun ala jalbil mas'ud. Mulane nggone Quran nek ana wong wedok mukminah hijrah ning gone Kanjeng Nabi padahal bojone do kafir. Terus bojone kafir ku nuntut supaya istrinya dikembalikan. Jawabe pangeran bi fala tarjiuhunna ilal kuffar lahunna khillul lahum walahum yakhilluna lahum. Ora iso wong mukminah sing wis daiki Islam dibalekno ning bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir. Terus wong kafir ngeklaim, gak iso mat aku rabi ku entek akeh, mahar ku entek akeh, biayane yo entek akeh. Wa atuhum ma'anfaqu. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Iku hebatnya Nabi. Jadi kalau kalian ini malah mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Ojo nuruti rasa, mus Islam ojo nuruti rasa. Islam ku nganggo ilmu sih, engko lagi nganggo rasa. Ya mulane kalau man niku mau nyun sewu mau wong saleh. Tetap ilmu ini sang isore Nabi Daud. Nabi Daud senajan to ya rada aneh. Mana perang yo rabi. Umar gak boleh nak ngomong mutiara. Tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Wong ngomong bijak itu kan ngono-ngono tok, tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Nak Rasul gak. Ngomong hikmah perang ngalahno kebatilan. Gak wani lho man. Terus man gak wis cukup nderek jenengan mawon iku. Saiki gak gelem ngomong zuhud kon anut wong alim, ngrasa luwih saleh, luwih ado kosub. Subhat sembrono. Ora oleh ana ilmu fatwa kudu anut wong alim. Wong alim biasane rada sarap sithik-sithik. Perkarane yo repot panjen. Hukume wis napa? Paham ini perlu kula sampaikan ben jenengan ngerti. Ya dadi halale mulane kabeh nabi ku mesti apik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa diharamno ghanimah. Ya ora masuk akal, piye-piye dunyane wong kafir ku dari haram. Saiki wong kafir di dhuwit ana sing krono rentenir, jualan babi, jualan celeng. Misalnya wong Korea Utara, Korea Selatan coba transaksi babi saja berapa miliar. Berarti mereka punya uang dari transaksi uang apa coba? Haram. Makanya wajar saja kalau mereka perang kemudian jadi ghanimah oleh Allah diharamkan ghanimah itu karena materinya dari haram. Asal usulnya dari oke, itu juga satu kebenaran dan itu dipakai Allah untuk menghukumi, membimbing Nabi sebelum Nabi Muhammad. Era Nabi Muhammad itu dihalalkan, tapi tidak babinya loh ya, yang sudah berapa uang yang oh babinya loh, nah babi itu kan haram ainiyah, no?
Karena logika yang terbangun adalah jika uang ini dikembalikan ke orang kafir, maka kalau mereka ingin nyerang orang Islam jadi pakai senjata, sing seneng demenan ya digo demenan, kok sing seneng bangun gereja digo bangun. Bagus mana disita sama dikembalikan? Disita. Paham ya? Lah itu berarti menerima ghanimah. Mengenai terus fakulu mimma ghanimtum halalan, tapi ya wattaqullah. Karena ini riskan. Paham sih kalau maksud? Paham tenan ora maksud? Menawa kowe nak digarong wong terus pistole karek mbok balekno. Enggak rencanamu. Balekno dene mau nganggo barange wong. Nuken gak ngarah. Mbok balekno kan? Mboten lu yang alim berarti. Maksudnya lu sembrono. Mulane ngaji. Jadi kenapa Luqman itu ketika ketemu Nabi Dawud, ketika Nabi Dawud ya sudah jadi Nabi, dia langsung taslim, memaklumatkan diri kalau dia muridnya dan meninggalkan karena tadi ilmu wong soleh sekelas Luqman itu tidak apa-apanya dengan ilmunya Rasul. Rasul itu lebih keren, tapi memang lebih resiko mereka melawan kebatilan tentu lebih resiko. Paham ya? Mulane wong kudu ngaji. Jadi kena opo amat itu kok dihalal. Mergo piye-piye iku alat produksi. Tapi amat sing ngene nggon medan perang gitu, nek sembrono terus nyekeli wong kok anggap. Mergo nak dibalekno ning negara kafir berarti kok dikeloni wong kafir ya berarti nambahi populasi wong. Misalnya nyuwun sewu kok saiki wong preman. Terus mereka berpopulasi secara besar-besar. Yo repot, aku turuti terus. Tentu itu tidak sampai amat, tapi ya tentu itu nggak sampai amat. Seolah tidak sampai amat. Tapi misalnya nih, ada preman untuk preman wedok. Terus kamu mengesahkan perkawinan. Ono ulama sing darani rasa. Cara aku nak masih mungkin dipisahkan, kita setuju yang ulama yang memisahkan. Dengan demikian tidak ada populasi kepremanan. Kok cara zahir preman lanang preman wedok nak duet itu kan yo bahaya nak populasi ini. Cara kula dadi ulama ditakoki sah nikahnya sama ndak milih sing pokoknya fashu apa? Harus apa? Fashu itu dibatalkan. Kalaupun nikahnya sah kita harus berfatwa kalau bisa dibatalkan karena dalam kitab-kitab fikih disebutkan jika seorang perempuan tahta syaukatil fasik dan fasiknya membahayakan agama itu fusikha bainahuma furriqa bainahuma harus dipisahkan. Ini penting karena kalau enggak kamu pisahkan nanti kamu membiarkan populasi kefasikan. Engko bojone piye dirabi rugen Mustafa. Tapi engko nek iki nak dalam masa damen nek sing bojo pertama mlayu. Ya digolekno liyane, paham ya terus solusine di. Tapi apapun itu kita punya misi yang namanya agama itu tetap darul mafasid, menolak mafsadat. Disebut la dororo waladir. Apa saja yang membahayakan kita dan membahayakan orang lain itu dalam Islam harus dihilangkan. Saiki persenjataannya musuh. Contoh gampang menurut saya ilmunya Nabi itu sekarang yang diikuti tentara seluruh dunia. Di mana-mana misalnya coba kita ini menempati di Jogja, di Jakarta. Banyak kan gedung itu milik Belanda. Karena itu peninggalan Belanda. Banyak senjata kita yang dulu merampas dari Belanda. Terus Mustafa ini sok khusyuk nih. Karena Belanda ini monggo iki dalem jenengan iki sing bangun mbah bae. Oh itu soleh tapi bikin tuh, soleh tapi apa? Enggak, karena ini milik musuh kita. Dan kalau dipakai mereka ya kemafsadahan. Ya kita sita dan itu akhirnya semua gedung dulu milik Belanda sekarang milik kita. Persenjataan Belanda dulu yang kesita kita ya sekarang milik kita. Karena kalau kita kembalikan berarti membantu mereka menguasai persenjataan lagi bisa mengancam kita. Paham ya? Itu disebut fakulu mimma ghanimtum halalan. Nah soal harta itu dulu dari orang kafir yang transaksinya haram lebih haram kalau itu dipakai haram lagi. Makanya dengan dipakai kita ini haramnya berhenti. Lebih haram lagi kalau kembali ke mereka sudah haram dipakai kekuatan haram lagi, maka haram bersilsilah ini jadi haram bermata rantai. Tapi dengan kamu pakai kan keharaman ini berhenti. Paham ya? Iku kena opo kok Nabi Dawud tetap ngetuani Luqman Hakim. Senajan tuh bijak sekali Luqman Hakim, tapi kan enggak kelasnya dibanding ilmu Anbiya, dibanding ilmu Rasul itu enggak kelasnya.
Karena kalau suwon sing ngaji kulo wes sing khusyuk-khusyuk sing saleh, ojo geman nyai ulama. Nah, masalah ilmu gak level. Tapi kan ang rasa luwih saleh nggih monggo wong rasa saleh wae, ora tenan wae. Mosok GR ora oleh, napa GR wae? Ora oleh. Kulo nggih nate diprotes, kulo sering diprotes. Kulo udah gumun soal jenengan, kulo mboten nate roh jenengan tahajud, tapi tak kadang aku ya gumun kowe wong saleh, saleh neliti wong. Ora oleh saleh kok neliti wong, nek dikon wong saleh wis sibuk mbek awake dhewe. Mau aku ora roh kita juta ora kok neliti. Karep kula badhe jenengan. Kanut ngalime. Wah, angel. Ngerasa kecangkeman. Sembrono. Soale aku tahajud kira roh. Lan tikus yo empo. Tapi rasa mitosno ning Mekah mriki malah jadi fitnah. Jadi eling-eling kula suwun sanget nggih. Pokoke ngaji niku nak ilmu manut para nabi. Mulane Rasul ku rata-rata wayo. Mergo nak cara logika mah nulung wong sita wae. Apik. Ya saiki nulung wong papat nggih. Tapi nak gak adil. Kafir ge bayangno Rasul kok gak adil. Lah soal kowe gak niru. Aku ora mungkin adil wong ora bakat adil. Denger kawin yo ora perkara nulung. Perkara apa ya ora. Tapi akal kita cukup tahu bahwa potensi poligami tetap lebih baik ketimbang yang enggak poligami dalam konteks Rasul. Setidaknya gue gak janggal, Nabi itu gak. Itu penting, penting sekali daripada anut tulisannya para LSM. Orang nikah itu poligami pasti karena seks yang berlebih. Ya terus gue nulis itu atau ngaji aku atau ngaji ulama terus nuduh Rasul poligami itu mereka hiper kafir kayak orang barat kelakuan kok ngono utek kayak ngono. Paham, mengenai kulon terang emosi perkara ini kamu harus tahu. Secara iso ngelakonilah, tapi kamu tahu logika ilmunya tahu. Paham ya? Paham betul maksudnya. Dengan demikian terus kue roh nabi wayah wah, apik tenan, wong sito apik kemudian wong kena dinget tenan, kena dinget tapi meraktekno ojo kan gak kuat. Praktekno tuntas yakin. Saroko kanca-kancaku sing wayah iku yo bar do sampet. Kulo de kanca lemu bareng wayah guru tak takoki. Angger saiki takoki ora ono diet, piye carane diet guru? Wayo. Wong e wakrab ya kulo. Dhisik lemu, bareng wayah langsung. Padahal bojo keduane wayu. Gara-gara iku dhisik iku yo apik bedene. Bareng dene wayah mulai berontak. Bisa sopan mungkin orang dirabi. Berontak termasuk berontak itu pas anaknya cilik, wayah nyusui. Nah, semutung gak gelem nyusui. Bingung. Nyentah ibu bojoannya, radi sentak gak gelem nyusui. Anaknya disusui sapi, masuk nah sapi sapi. Bingung nih, skuru. Nanti saya ikut. Nanti saya ikut ya. Tak kau diet itu ya. Wayah terus. Diet kok. Ya tapi wae kalau suwon ngaji gitu, pokoknya kena opo melane sinten diantara yang didawakan si Abdul Qadir Al Jilani dan kitab Al Buryan itu. Kenapa ghanimah itu halal? Padahal ghanimah itu min amwalil kufar yang notabene dari transaksi yang haram. Karena ini penyitaan barang haram yang supaya enggak dipakai haram lagi. Anak ngono BNN nangkep narkoba terus berhubung boten gadan kula niki haram jenengan damel harus kita hancurkan. Tapi kalau ain kaya narkoba kudu dihancur oleh dinggo. Jadi kaya celeng, asu, terus narkoba kudu dihancurno. Tapi nek kaya senjata mbok hancurno kan tabdir harus dipakai untuk kepentingan negara. Pokoknya walhasil itu kudu ono penyitaan ya, kudu ono apa? Kalau masih bisa digunakan secara halal digunakan, kalau enggak ya dihancurkan. Kayak narkoba ya tentu pilihannya dihancurkan. Anis kurli wali walidin. Hikmah pertama sing diajarno Luqman Hakim niku anis kurli wali walidin. Anis dene kelakuan wa kunna lan sing ngucap kita ingsun maksud Allah lahu maring Luqman anis kurlillah. Boyo syukur sira lillahi maring Allah. Alama yang atas perkara atau kang paring sapa wa kang sira minal hikmati saking hikmah. Jadi hikmah pertama dadi wong urip siji syukur. Pun ngandel kula. Urip nomor siji syukur kok di pangeran. Jo syukur perkara liyane pangeran pun. Sayyidina Ali itu dadi wali besar wiridane ngeten tak warai tak ijazah wiridane Sayyidina Ali. Ada 3 kalimat yang kata para ulama, 3 kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Itu di Sayyidina Ali nak dalil wiridane ngeten.
Ya ini ada 3 kalimat yang dengan kalimat itu hikmah ini nggak akan terkalahkan oleh hikmah manapun. Ya tentu yang selevel Sayyidina Ali ya sama-sama yang tidak Nabi tentu nggak bandingkan dengan Rasulullah SAW karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang siapa? Selevel. Jadi tidak bisa kamu jadi Syiah. Nah Sayyidina Ali itu di pemikiran yang nggak tertandingi oleh siapapun. Sawangannya malah nganti ngalahno Nabi sembrono ya ra ono. Syiah yang seperti ini sudah dikeluarkan dari kelompoknya. Jadi tetap nggak ada yang sampai seperti itu. Sayyidina Ali kalau wiridan ngendikan ngeten. Ya Rabbi kafani izzan antakuna li robban. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi ya Allah, cukup saya ini terhormat karena punya Tuhan Engkau. Maksudnya punya Tuhan yang keren, yang lahul asmaul husna, yang ala kulli syai'in qadir. Jadi kafani izzan antakuna li robban. Saya ini sudah cukup sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan Engkau. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan. Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia. Coba betapa hinanya kita kalau jadi budaknya Namrud, termasuk budaknya Isa sekalipun. Karena kita sama-sama makhluk, sama-sama manusia. Kenapa dia Tuhan kita? Makanya Sayyidina Ali dan wa kafani fakhron an akuna laka abdan, an akuna laka abdan. Saya begitu bangga karena saya hamba dari jenengan. Masyhur tu ya kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi apa ya, dulu ulama-ulama itu punya makalah-makalah yang spesial. Jadi syukur sama Allah. Terus ketika menyangkut zuwiyat lanat dunia, misalnya begini. Rungono ya Mus, kowe kon nerangno kowe rada kangelan. Kowe wis kadung roh wong wedok ayu ning arep kamu kan butuh pertolongan dari Allah supaya tergoda dari fitnah itu. Berarti gue butuh pertolongan Allah untuk diselamatkan dari fitnatin nisa, fitnahnya perempuan. Dengan kenyataan sekarang, gue ngaji ngarepe ruhin, ngarepku ra ono wedok. Ya sama-sama selamat, tapi wis kadung roh itu kan selamatnya perjuangan. Nak ra roh selamatnya itu enak, lebih nyaman kan karena kita tidak tahu maka jadi kebutuhan. Sekarang begini, kalau kamu punya harta untuk mengelola jadi baik ini butuh perjuangan karena kadung punya, jadi mengelola untuk baik itu kadung perjuangan. Tapi nak kue kadung raduwe kan perlu berjuang untuk cara mengelola secara baik. Kue orang arah dihisap, kak arah tak kono pengiran. Iya tak kayak alpat kok, bagus nyombongi kamu laku kan tidak ada gitu ngeraduwe alpat. Iya tak gede sambil lihat kok zakat kan gue gak ada duit. Nah makanya ini kata Sufyan Ats-Tsauri, cara syukur paling mudah adalah ketika zuwiyat angkal dunia, ketika harta dialihkan dari kamu, maknanya kamu tidak punya harta, tidak punya perempuan. Sebetulnya ini meringankan ujian Anda, paham ya? Meringankan ujian Anda. Ya contoh gampang kayak Ruhin bin Mustafa kan gak tahu tersiksa gak mangan setik kan gak tahu roh nak ning dunya kono warung jenenge setik. Nah kayak kula nanti saiki roh mangan setik tapi sering tersiksa mergo nak ngantor kadang liwat. Kadang kepikiran piye rasane mangan. Nah Ruhin kan enggak mergo ora tahu roh. Enak dia enak Ruhin karena enggak harus berjuang melawan kepengen mangan setik. Nah kula yo berjuang kadang kepengen waktune ra pas. Oh bar magrib belok men kok wae ngaji ya ora situ. Nah Ruhin kan enggak perlu berjuang. Nah sebetulnya orang-orang fakir supaya syukur sama Allah caranya gitu. Ketika kamu coba kalau kamu nggak presiden kan nggak perlu mempertahankan status jadi presiden. Coba kita nggak perlu repot-repot karena mempertahankan status jadi ketua DPR. Nggak perlu manuver sana sini. Wong kowe ra ketua. Kangelan di ketua DPR. Kangelan mereka. Kamu mempertahankan fakir kan tinggal berjalan saja kan. Wes melaku status itu sudah jalan. Nah, Sufyan Ats-Tsauri pernah ditanya, apa sebaiknya kita ngelola dunia? Terus kan dia diprotes, terus tak mau fikir caranya syukur piye? Terus beliau cerita, semua yang sudah kamu miliki tentu akan dimintai tanggung jawab cara ngelolanya. Kalau kamu tidak punya kan nggak dimintai tanggung. Enak di wong sing ditakoki pangeran be ora enak sing boten ya mulane enak fikir. Terus ketika ditanya yang kaya, lah kula mun kadung duwe, syukure piye? Enak di wong tok nikmat be ora enak entuk ya sanggep bae ngono. Dadi makanya terus
Gak podo-podo apa podo-podo syukur. Lain balillah fa'bud wakum minasyakirin. Penting nek wani nyembah pangeran kudu wani syukur. Ya syukur ditandai gampang guyu, gampang rila. Lho kula mboten sombong, kula dhewean niku kadang nggih merengut kukur-kukur perkara gatel. Niku langsung istighfar. Betapa malunya saya, aku ning kerajaan Allah merengut sawangane kok gak rido mek kersane pangeran. Niku tok mun kula istighfar. Sampai kula niku isin-isin banget. Karena bagi saya merengut itu masalah besar, koyo ora rido mek kersane. Jadi kalau berkali-kali lah, misalnya dapat informasi yang bikin saya agak susah, tapi nggak reling, kita juga gak rido mek kersane pangeran. Jadi malu sekali. Impun. Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan itu nasi guyu banter-banter kesangking yakini jembari rahmatnya. Jadi wong makom macam-macam. Tapi ono terusane waya buku nasiran min khaufi adabi. Tapi nak pas dhewean sering nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang. Tapi nak nangis iku sirron apa? Tapi ono kiai sing model walian. Tapi niku mboten pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih, jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama. Sayyidina Ali tentang toreko di murid jenis Hasan Basri di murid Habib Al-Ajmi terus nanti Ma'ruf Al-Qurfi terus sampai kita sampai Abdul Hasan Asyadili di murid Abdul Abbas Al-Mursi di murid Ibnu Athaillah As-Sakandari terus sampai kita. Era modern ya wonten Said Abdul Al-Haddad sing aran Syekhul Hibah terus. Kulo nu apal ya terus terakhir misalnya kita menangi sing aran Anatul Thalibin Said Abi Bakar Sato. Ya mbak punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas ini murid Mbak Fakih, Mbak Hasim Asy'ari. Terus Mbak Hasim dugi jenengan. Itu Ki Ansor barang lan juga dengan Ansor iku sanate ya padha to Mbak Hasim napa Asy'ari sembrono dadi sing ngaji ya sanate Mbak Hasim sing organisasi ke sanate dugi napa. Ya ngakoni ini mbok, nak sanate padha nak ngakoni ini penting kalau terang ya, jadi wong sufi riyen ku gampang, masyhur itu Abdul Qasim Al-Junaidi nate ngengken muridnya tuku daging. Misale Rukin tak kei dhuwit 100.000, Rukin tukokno daging 1 kilo. Rukin teko muni ngene. Gus ora cukup, regane daging 1 kilo iku 120.000. Jare Abdul Qasim Al-Junaidi, ya wis nek ono Rukin gawe murah, mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nak kowe kepengin tuku, nek gak sida tuku ora dadi murah. Jadi wong sufi di sini cara ngadapi ku gampang. Ya, jadi Abdul Qasim Al-Junaidi nanti ngengken muridnya itu daging. Muridnya balik artone jenengan boten cekap. Siapa arkisuli yang ngono gawe murah. Mun iki mah boten cekap bukan murah malih. Lah ya ora sida tuku kan murah. Mana ya sepuluh ulama di sini ku cek enteng ngadepi dunia ku cek gampang. Kayak Kanjeng Nabi misalnya. Iku keton Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan, wangsul takok Sayyidah Aisyah. Sah, bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku ndi? Aku kepengin mangan. Sayang ya Rasulullah, bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang. Jawab Nabi, enggak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih. Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya senang sedekah itu ngendikannya begini, sama siapa? Wa hal laka mim malika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan yang tidak penting. Itu hilang jadi WC. Yang masih adalah sing tak sedekah nang fakir miskin, tak sedekah nang santri ning masjid. Berarti ketika saya sedekah di masjid 200.000 ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100.000 itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100.000 itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak makan yang nggak penting atau melakukan sesuatu yang enggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sedekahkan berarti kamu abadikan. Berarti kan ada di 1 juta kalau sedekahkan 200.000 ya itu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sedekah karena merasa itu yang makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC, tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang koita yang abadi. Disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi nabo. Apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini.
Waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV mungkin waktu yang hilang, tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa mulang Mustafa Gunani apa enggak. Ini waktu yang abadi. Nah contoh ya orang mesti so minter nombong, itu kan takdir. Kan ngaji wajib pinter, penting ikhlas gua akan swarga. Boleh pintu sing guri-guri lah kan semua. Serap penting liwat ngarep malah rasopan itu jalannya para nabi liwat. Soal ilegal liwat guru ilegal lah yang penting mlebu timbang kok ngarep rasopan gitu. Paham ya, jadi carane syukur ngoten nggih napa. Cara pandang ngoten niku. Saiki di dunya akeh mari hisab. Dihisab berarti hisab endang di. Endang berarti hisab, berarti fakir ya semelak jalur itu. Tapi di dunia ya syukur. Jika ini nikmat berarti ini nikmat apa itu? Apa itu ini nikmat? Ini sanggup bayang. Akhirnya si tiga ini nikmat ya ono masalah hisab. Sing tiga fakir ono masalah rai sopo. Ya wes iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya ngono ae kok dijero-jero. Anis kurli wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Wa man tesapane wong yashkur iku syukur sapa man fa inna ma yashkuru angstine nyukuri sapa man di nafsihi manfaat dadi awak dhewe man piyambak. Wong syukur iku berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Di ana sawaba syukrihi krana satemene ganjarane syukure wong laku kedhi wong dhewe. Wa man tesapane wong kafir wong ngafiri sapa man nikmat ing nikmat fa inna wa hamka satemene wa khaniyun kudat sing ora buta. Semoga manane ra buta an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun terdat sing dipuji, mahmudun tegese den puji fi sunnihi ing dalem tindak lampahe Allah. Lan kula suwun nggih kata kafir sing tengene nabi tengene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nikmat. Kowe coba ya wong-wong khawarij, kadang-kadang mazhab saniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang sing ekstremis. Ono wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa kafir, melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani kafir. Bahasa kafir yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknane mungkiri nikmat. Deboten kafir keluar dari napa Islam niku mun ijma' ulama. Misalnya Nabi nanti dawuh ngeten ini rumono. La iznizani hina isni wa wa mu'min wa la isriku sarik hina isrik wa wa mu'min. Orang wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Tidak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknanya ngeten, kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang tek-tek hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiro, pelaku dosa nopo besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmate Allah, bukan keluar dari nopo Islam. Jadi ini jelas niku mun ijma' ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknane ngafiri nikmat. Kata saya niki napa? Aniskurli wali walidayk terus satu ayat wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara. Saniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaron nikmah? Kafaron nikmah. Lan Imam Suyuti nafsiri wa man kafara ayini mata. Mboten kok ngafiri Allah tapi ngafiri nikmat. Terus kedua bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin nggak keluar dari Islam, betul mungkin kan karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani a'ashkuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk uji saya, a'ashkuru bisa saja saya syukur, am akfur atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Orang kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda hafal biasa buku pidato. Ini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji ini ora tahu. Tahlilan bid'ah kafir, wabah zina kafir, tahu dosa gede kafir, pegawai bank rentenir ngaji rata cangkeman. Terus gue ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam.
hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum la zidanakum wala in. Dadi namanane yo ngeten tok, la in syakartum ke nak syukur tak tambahi, nak ora syukur tak ora kok kowe nak syukur tak tambahi, nak kowe ora Islam. Yo kacung bar syukur kok langsung menculot. Islam iku ngajine kiyaine sapa? Paham ya, dadi wong ngaji ya. Ngaji be ulama sing waras, sing ilmune bener. Sing ra seneng dhuwit ono tambahane iku. Bahaya wong seneng dhuwit iku bahaya. Nek dhuwit ra apa-apa iku iso seneng wis bahaya. Kowe sadung seneng wis terusno wae. Ora ulama wae, no? Wong ora ulama wae. Oh, Allah nyifati Rasul itu ya kaum ittabi'ul mursalin. Mursalin sapa ittabi'u man la yasalukum ajra. Jadi ciri utama Rasul itu rapati seneng duit. Nah, ulama itu warasatul anbiya ya sak kadare butuh sing pantes-pantes urip yo butuh duit. Tapi lucu-lucunan wae aja diiman. Nah, kowe kan iman tenan, ora di duit kukur terus ra iso turu. Dunya entek jaruntuh. Subhanallah. Sembrono. Ya ini jelas ya, ada 3 ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Ini ayat niki wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi wa man kafara. Terus Nabi Sulaiman nopo liya bluani askuru amakfur. Ini yang terkenal gini nopo la in syakartum lazidannakum wa la in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari nopo Islam. Mana kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darah. Tidak seperti itu madzhab ahli sunnah. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kok ida Quran terus darani Muhammad pembohong itu tenan keluar dari nopo. Nanti mau bodoh niku identitas wis biasa wae. Bodoh ini kan terlatih mulai cilik. Cilik wae kon sekolah sih bebo lorong mulai cilik wis pinter. Napa? Pinter bodoh. Terlatih tenan. Ya kurang anti kafir ya mau bodoh nih. Dosa ya mpun sepuro pangeran yo ora sida. Wa man tisapane wong kafir ku ngafiri sapa man. Ngafiri anikmata ing nikmat, tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa nikmat. Fa innahu hamwa satamna Allah ghaniyun dat sing semugi ana khalqi sange makhluk Allah hamidun dat sing terpuji. Mahmudun tegese kang den puji fi sunni dan tindak lampahe Allah. Waskuran ilinga sira Muhammad ifqala nalikane dawuh sapa Luqman ibnihi maring anake Luqman wa halite Luqman yaitu iku nasihati sapa Luqman ku ing ibnahu dawuh ngene ya bunaya la tusyrik billah ya bunaya ho anak ingsun tashiru isfaqin uta afat bunaya tashir sing krana welas. Maksudnya ngene anake ya wis tuwa tapi tetep diundang ya budaya anak cilik. Mergo kowe brengosen lair acara wong tuamu ya cah cilik. Mulane kok kowe brengosen lair rene tua-tua diundang. Mergo cara wong tuwa kowe lucu terus. Masih brengosen jenggoten piye-piye bagi wong tuwa iku cah cilik. Mulane tashiru isfaqin ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Wajar wong tua iku aneh. Kulo nu gak saiki tua wis kiai. Wong risuk nu dereng tegene ibu takono bahan ning di wis sarapan tau urung udah tua. Ada nganti isin. Perkarane wis dikoyono cah cilik tenan. Jadi wong tua nggih ngoten nggih. Wis tau kulo njenengan wis ngoten. Mbok nak kowe anakmu potongane ra perhatian. Sembrono. Kowe tau gak dibeli ibu pokon sarapan. La tusyrik billah. Malah mergo sebagian harus sekos gak digolai. La tusyrik ojo syirik sira billahi ing Allah. Inna syirka satamne syirik billahi lan Allah la zulmun niktine zalim atimun kang gedhe. Kok lah niki jelas kalau syirik disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa la tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik buat. Nak nyiriki Allah lha iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misalnya hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat, ya dianggap hukum nopo. Mulane kritiknya saya Tromton Al-Budi, kalau riyen teng sarang sing mucal kubrul yakiniyat, kalau riyen nate mucal Mahatali, kalau megang kitab kubrul yakiniyat karangan saya Tromton Al-Budi. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik.
Kalau orang tawasul Nabi jari sirik, tawasul kuburan jari sirik. Padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah. Karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah. Sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat, ditanya, sudah sembuh, sudah. Dan mereka menjawab, syafani tabib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, kenapa kamu sembuh? Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan menyembuhkan. Kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nah obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter, kafir. Warak barmangan, gak mangan nih, gak Gus. Kenapa bos warak? Lah warak barmangan, kafir. Mergo ngisnatno warak ning makanan. Berapa kan ngantuk? Lah ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Robert Al-Budi, orang mukmin itu punya bahasa, semuanya itu nuruti adat, ya semuanya itu nuruti adat. Tapi neng hati ini tetap yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar, hanya Allah sing hakikate pelah. Ya kan mesti wae kan, misalnya wong tak takoki, kenapa kan ngaji ngantuk? Wah mboten tilem. Kenapa bingung gak di duit? Lah ini lorong, saya kis maring pun bertemu Mbak Budre, pirang kafir ae. Mereka semuanya mengisnatkan fi'lu kepada selain Allah. Nah, sesuai kan? Kenapa? Kan namanya kritik nggak usah ikut gundul. Lah dicukur lah gundul ke kafir. Mereka ngisnatno fi'lu selain Allah. Dan aku yang kepengen ahli tauhid tenan. Kenapa kritik? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora duit? Kersane Allah. Kenapa ngisi post-post sembrono. Jadi makanya ini masalah, mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ono kata-kata al-adat muhakkam. Adat itu boleh jadi. Makanya kata kitab hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan, ya, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. Kenapa kau ngewangi agama tenanan? Setelah aku butuh ngewangi Allah tenanan. Itu berarti nara tak wangi repot deh. Sembrot. Ya lah. Ya pokoknya bahasa itu saking senengnya Allah istilahnya kayak nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nak ora tak tulungi. Wah kerepotan. Ya ora ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah istilahnya ya nulungi Allah. Mas Rukun yo tahu ngomong ngono. Aku tak pikir bagus banget. Sing butuh dipikir kuwi lah kok mikir. Tapi bukti seneng sawangane yo mikir. Meskipun yo ora manfaati tapi kan gue kan yo keren sawangane murid terus mikir nasib apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa yo tahu. Aku seneng dunia pokoknya itu harus bagus banget. Sawangane kan butuh. Kalau dong aku lebih mati di bang. Tapi kan gue nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nang istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi niku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine nek ra tak bela Allah. Repotan yo ra ono ngono iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan iku mahmale alal mahabbah mok saking seneng. Iku disebut walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Ora ono Islam takok, iki gak nulungi Allah. Allah ora butuh pertolongan. Dia gak sujud, orang buta sujud Siti Jenar kan. Gue cakap sembrono. Mulanya omongan itu ya seorang usah ngaji, mulanya ngomong ngaji, ben roh duduk. Makanya kata saya terlalu itu nggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya tidak seperti itu. Saya sering ketemu. Ya, kalau lama mereka ya damai, ya udah kejujukan biasa. Itu kan kadang muhibinya yang salah letak. Tapi kalau lamanya ya udah baik. Ya sama, ulama kita ya semuanya baik. Kena ngomong sing salah tafsir kayak rugen-rugen itu terus jadi ilmu itu ruwet napa tapi ya ruwet ben go rame-rame nang donya menjen donya gone napa ruwet darul bala jen donya napa
Darul bala, menjadi bukan apa? Tapi saya pastikan di Pulau Warai gitu, terus Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kalau kalian Allah mentoleransi kalimat sing dibedono apa? Adat. Nanti disebut ulama kemudian dawu al adat, wagama. Agar adat itu sudah dihukum lah. Adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nek ning kalimat dolong gar misale bar kenapa warak ya muni bar mangan. Kenapa kok seger ya bar ngombe. Berarti kayak ngestata warak ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ono perasaan ngono iku ya ora ono. Ngomong ae napa ngomong. Ya malah napa mafhum rusak. Misalnya kita ketemu Nabi, Assalamualaikum ya Rasul, kita tak dengar Islam. Nah orang, terus gue mafhum, secara intelektual ilmu mantek, saya doakan selamat. Kalau enggak, dia dalam bahaya, ya kafir. Gue muni Assalamualaikum ya Nabi, ya saking senengem terus Allah salam. Tapi rano ning pikiran, tak doakan selamat. Kalau enggak, anda dalam bahaya, ya rano goblok nganti ngono. Pokoknya bukti seneng muni. Assalamualaikum ya Nabi. Ya podo kowe seneng pacaran terus kowe muni dik kowe ku ayu. Asline ra barane ayu ya wis. Ayu. Mulane bener pacaran wis roh. Dadi wong omong iku kok bukti mahabbah nek omong wis ora ono gunane. Omong pasti kan wis ora ono gunane wong wis ya bisa gimana gunanya wong gawa aduk mending jeding rugen tak tak mending diken badhe adus ngene carwan moro jeding ya sampe nek ya cuma patese ditakoki apa mosok moro jeding ape ngobong jeding kan yo lucu mosok jeding ape di apa kan yo ora lucu ya biasa wae apa wis ngene mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alal fuadi dari ilam mulane cara ahli mantek kan kalammu ora ono gunane mun nunjukno apa yang di hati sebenarnya kalamku ora ono gunane ya mau kowe misale seneng pacaran terus mendidik kowe ayu manane iku kowe seneng mergo ono wong ayu liya sing ra seneng kowe kan ya moh ngomong ngono kok kurang pegawean padahal wong liya luwe ayu ngono kok ora apa lha misale mending di ben pengising masuk wong liya sing ngising ya akeh mesti aku takok bukti seneng lare tak perhatekno sing aku ngising ya ora rugen tok lha kowe muni pacar ayu sing ayu ya ora pacar sing ngomong ayu wis pirang-pirang kowe kok melok-melok wae dadi iku mulane cara ilmu mantek boleh balik deh innamal kalamu la fil fuadi sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati cuma ju'ilal lisanu alal fuadi dalillah lisan sebenarnya menerjemahkan apa yang ada di hati. Lane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela. Oh ya semono tok ora kok nara tak bela apa. Wah ya kafir kowe. Yes pokoknya agar seneng mesti ono ekspresi. Ya semono tok ora kok terus-terus tok paham. Lane kita sujud. Sujud be pangeran. Apa pangeran ning isor nganti mbok sujudi ora ono. Bukti kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat be Allah nak donga iku tangane mengeneng adamu. Nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur mana nak donga. Ya nak contone donga kan sujud. Terus kemudian Allah ning isor. Ya ora ngono-ngononan. Pokoknya kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin Allah fi makanin ulwiyin di tempat yang terhormat kita donga mengadakan tangan kelah. Ya semono. Wes di luar iku wis ra ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ilahuna intahal kalam wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntaha. Wis kabeh klimake ning Allah Subhanahu wa taala. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mah pantese wong ya ono sing diomongno. Ya fantasi wong ono sing di misalnya kayak madhep mulon salat disebut mustaqbilal kiblat. Saiki berarti ke sujud ning Ka'bah kafir. Kenapa madhep kiblat? Kok Allah mutus kita nak salat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardo. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantas-pantese mulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk ke kiblat tunduk tepe Allah mergo sing mutus iku. Ngono kok ora roh. Kabeh agar salah omong dianggap kafir. Omongan iku ora penting.
Omongan itu kan wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane mulang takok apa ning ndi. Ya mergo pantese ketemu kanca ku takok, ya ora ono maksude. Lah sing takoki mangkel mengarep. Karwan bedino ketemu amen takoki apa ning ndi sesuk sing takoki mangkel ya. Mengarep. Lah kok di kok guri. Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi gue dijak ngono mangkel to ora, Cak? Mangkel karena omongan sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Sale ke takok ya pening iki lho ape golek sate klathak. Bar kon dibarnyate iku sing takok seneng. Senajan ono jawaban sing mesti luwih bener. Pening iki mengarep. Kondi kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mangkel, mengane ora ditom. Senajan to. Bener banget berarti mau bener. Mengane wong kon wiridan sesuai kadar mahab. Ada Rabi'ah Adawiyah yang masyhur. Ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan engkau, mendekap engkau. Mergo dene saking senenge pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang pangerane wong akeh. Sajane pangeran kutok. Saking senenge itu, kenapa engkau Tuhannya orang? Saking senenge. Jadi kalau orang seneng kan ingin taksis, ingin khusus, menguasai miliknya sendiri. Nah itu ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang? Nah apa turu gak iso turu kawan. Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama engkau. Kowe untuk ngono kan ora percaya. Ngomong ae utang make. Tapi naro biadawiyah sangar tenan atuh. Wali tenan. Masyhur dene mangger dalu mlaku-mlaku. Kan dene sak era Hasan Basri salim alime tabiin. Entek ilmune dene. Ambek sinten? Rafi Adawiyah. Ana jare Fathul Mu'in niku, Rafi Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Sing sitok alim fikih, alim-alime tabiin, sing sitok wong wedok alim-alime wong tabiin, wong tabiat lah. Jare Mu'in. Kowe nak ndaran ketemu wong lanang wedok sing gak mahram haram senajan to padha tuane. Kowe ora iso gawe dalil nak Rafi Adawiyah sering jagoan mbek Hasan Basri. Nak kowe wis kaya Hasan Basri. Sing wedok kaya Rafi Adawiyah wis tak halalno jagoan. Jare Fathul Mu'in saking mangkele kuatir perilaku wong sufi diti. Kan masih debatnya Hasan Basri mbek Rabi'ah. Rabi'ah Adawiyah itu nanti betul segelas air dan obor, obor minta kau itu. Kamu mau kemana? Akan kubakar surga, akan kupadamkan apa? Neraka. Nak dungu, ya Allah, jika saya menyembah engkau karena takut neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masukkan surga. Dan jika saya menyembah engkau karena ingin masuk surga, bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk surga. Karena dia merasa malu, dia wis warga iku makhluk, jenengan ku khalik kok tak trimo tak padakno makhluk kan isin. Kula nyembah jenengan itu kan harusnya maksud, kula baleni malih. Harusnya kita menyembah Allah itu kan wis kecekel maksud kita karena Allah itu al-maksud. Ridho kamatlubi. Ketika Allah itu wis maksud sebagai zat pencipta, kowe dadekno Allah ini pelantara. Gusti jenengan tak sembah. Niku mau nggo uang muka nggo DP ben kula saged mlebu swarga. Berarti Allah sing mestine maksud mbok dadekno trimo pelan sembrono ta ora utek elek. Kowe nyembah Allah di swarga artine ngene, Gusti kowe tak sembah, jenengan tak sembah. Tapi ini niku antara mawon. Pokoke mlebu sembrono. Berarti mau sembrono. Jika mental saya gitu ya Allah, swarga ini jatah kula obong. Kula ora swarga, swarga. Ya omongan ini ku bukti mahabbah. Nah tapi kowe ngomong Gusti kula nyembah jenengan dulu swarga iku bukti mahabbah. Kowe kan iman mesti kadane kiaimu nak nyembah pangeran dulu swarga terus gak paham segala muni ngono. Ya oleh wae mbah ra paham. Paham sing penting omongannya bukti mahabbah, gak penting omongan bener ta salah, sing penting mergo nak omongan iku bener ya koyo mau kita kok wong kok guri bener ta salah. Bener ta salah? Bener. Morodi mengarep bener ta salah? Bener. Tapi mangkal Allah. Ngono iku. Lah iki nak seneng bojomu kan jare ayu.
barang gedeng bocah WC ngalor ngidul. Jangan ngomong ego tai ngalor. Nah mulane nak seneng jare koyo permaisuri, tapi nak lagi gedeng. Supi kan nggawa WC ngalor. Iku omongan bener tapi mangkel lho. Gak omongan itu bener tak salah. Mangkel lho. Kok diarani kritik tapi gak mangkel lho terus. Keseringan apa kan. Tapi kan omongan bener. Mulane wonten makalah-makalah sing disebut ngene kitab tata satu hatu sufia, satu hati itu omongan bener ta ora tapi bukti mahabbah. Napa bukti? Itu masyhur ngene kitab-kitab. Kan wonten iku masyhur. Niku barah niku kula sering cerita teng mriki. Ada kekeringan panjang terus Nabi Musa istisqa. Bareng Nabi Musa istisqa tetap ramandi. Padahal Nabi Musa kekasih pangeran. Takok. Ya Allah, kenapa istisqa saya tidak mandi? Karena di antara kalian ada sing namam tukang adu-adu. Nabi Musa ya usul, gampang tuh Gusti, tunjukkan itu siapa nanti saya usir. Jadi pangeran, aku ngaram adu-adu. Nah aku ngomong sing iku sopor, aku adu-adu. Kira dia aku iku ngaram no adu-adu. Nah nyebut wong iku sopor, berarti aku adu-adu. Ora tak dudono. Nah berarti gak mati terus, ora mati wong tetep ono sing. Tapi solusinya ngene wae, kowe metuki kawulaku jenenge barah. Petuki ku kekasihku. Innahu adhakani al-yauma salasa marron. Dene guyokno aku sedina minimal ping 3. Barah iku wong sing iso guyokno pangeran. Redaksine menjadi innahu adhakani. Bareng Nabi Musa mulai ketemu ono cah ireng elek kan. Ireng jenenge barah. Nabi Musa binurin nubuwah tahu. Anta barah binuril wilayah ya tahu anta Musa. Nah, padahal nggak tahu kenalan, kan nggak tahu SMS-an, nggak tahu kenalan. Tapi ini binuril nubuwah, yang satu binuril wilayah. Terus dari Nabi Musa, aku dikongkon pangeran, kowe kon njaluk udan. Dari pangeran arah kowe ra mandi. Dungane itu elek tenan cara syariat. Ya Allah, kasih saja hujan. Apa angin udan serang nurut jenengan nganti ra ono udan. Apa stop udane jenengan rahmatin pun tak nganti ngirit ra ono udan. Itu wae banget. Kuwi kok aku lapor wae maknane ngono. Napa stop rahmat udane jenengan tak nganti jenengan irit ra ono udan. Jadi jenengan saiki mulai kentekan, mulai tukane wae lek. Abek Nabi Musa apa napa? Dicotos. Perkara niku melanggar fikih cara napa. Melanggar fatwa MUI lah cara napa. Seketika itu udan. Terus ketika Nabi Musa pe jotos ngono, apa jawab ngoten. Ojo sah, ini guyono aku sedih aku salah sana. Jadi dene nak ngumpat iku. Soal mereka maksiatnya mereka itu udah madoroti jenengan. Mereka maksiat semua ora ada akibat jenengan. Ora ada akibat jenengan pikir. Ben wis maksiate ora madoroti jenengan. Kalau tini jenengan suge udan ra bakal tekno, udan langsung. Iku niki wae ora ono mukadimah, ora ono istighosan, ora ono kabeh. Wong kekasih pangeran menangan kowe suwan sik ra mesti. Nah tapi yang seperti ini itu ora kena mbok tiru. Ini jenis satu hatu sufia. Ya kayak Robi Adawiyah nama satu hat. Wong sufi sing wis usul ning Allah. Terus dia ngomong nggak sadar, tapi semuanya itu ekspresi mahabbah. Semuanya itu ekspresi mahabbah. Iku mau kayak Robi Adawiyah, ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Dia kecewa karena dia mencintai Tuhan wal mahabbah atas bagi syirkah karena cinta itu tiba-tiba waduh tak senengi nguruk kok jebule wae wong akeh pengenalan wong akeh sih ra oleh sembrono tapi dia juga kepengen cintane pada Allah direbut wong jadi cara Robi Adawiyah kok cek urip menangi ana wong sing seneng apa kaya dekne ora trimo ojo iku wae kutok. Nah, kowe tenang ae pengiran seneng wong akeh tenang. Asar rapati sen. Ora pengiran dipek wong ya tenang. Mesti nek wong istighosah kowe terus nangis. Itu milik saya, kenapa mereka minta? Terus mbok saingi istighosah yang di atas mereka. Malah ora spek-pekan nduk sembrono. Makanya cinta meneng pengiran bahaya iki perlu di Dine walladzina amanu asyaddu hubbal lare kula suwun ya gampang ngafir roti yang pun anjenengan andel kula ya. Tidak semua istilah kafir yang ada di Quran dan hadis itu maknanya ngafiri iman tapi ngafiri napa nikmat. Jadi ayat wa may yashkur fa innama yashkuru napa li nafsi wa man kafara.
Nah, kalau tentang salah yang hubungannya Allah, niku Allah ngendikane nggih jelas misalnya teng mriki wa idz qala luqman saterusé la tusyrik billah. Jadi disebut konteks syiriknya kepada siapa? Kepada Allah. Paham ya? Kalau itu betul inna syirka la zulmun azim. La tusyrika sira billahi lan wa inna syirka satune syirik la zulmun yaktine zalim atimun kang gedhe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.